Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja de asé añára noiya uggúa sébok loiyóre aiccí onorár hañsé. Híba óiye de kiyén hoilé, añára tó Inglicór mazé ehón bout dhílla sébok gilam, 20 foijjonto gilam lesen. Toi aijja uggúa noiya saiyúm de, eçé añárar báiyain de kessú de asé, fóñga nok hoó de iín eriya. Mila ísab kitabor babote kessú cíkito sádde yó asé. Te yíanolla bóliyoré aijja de asé basically añára keéngorí plus goríbou, affón goríbou, keéngorí minus goríbou, ar nok goríbou hoóde cíz yíanoré buzíbar agottú añára zero ttú lóti cúru gorí, ibáre cúru gorí, ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, añctho, no. E órof iínoré añáráttu zana foribóu, lekíyo zana foribóu, sináiyo foribóu. Órof iínoré námbar hoó de eriya. Iínoré Bormís óile gennai bóli hoó. Ibáre de asé sifir, ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, añctho, no. Te añára tó iín estemal gorír, yián honódin báippo né tuáñra? Iín banaiyé hone? Foila cúrur mazé yián honódin báippo né? Ibá zero ttú lóti cúru goríyoré nine foijjonto banaiyé de uggúa maincór nam asé, ze manúiccúar nam óiye de Muhammad Al Kawarizmi. Zibá néki, zibá koum óiye de Fáresi koum, íba óiye de de asé Bogdador mazé. Íba koum óiye de Fáresi koum. Hoóñtte hoilé, 7 hijrir mazé. Sorry, hijri no, 7 sidikor mazé, 7 sidikor mazé íba óiye. Toi hé thaimor mazé giya goijjé. Híbaye hé thaimot leikké de kitab híinoré 12 sidikor mazé zaiyóre, 12 centuryr mazé zaiyóre, amatta Latin ókkole ki goijjé? Tará Latin bácar mazé báinge translate goijjé. Yar baade be aijja añára fossímor mulluke ziín elómdar fólana dosóna hoóira, iín yar baade faiyé de ítara. Lekin guijjá óiye de hon tará? Ó Fáresi koum, Arobi koum. Toi e sifir, ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, añctho, no dóra de asé íbaye banaiyé. Yar baade ammattó sifiroré de ekoré milailé 10 bone. Ammattó ek dui mottó óile 11, ek loiyóre dui loi óile 12, ek loi tin loi óile 13, ek loi sair loi óile 14, ek loi fañs loi óile 15, ek loiyóre só loi óile 16, ek loiyóre háñt loi óile 17, ek loi añctho loi óile 18, ek loi no loi óile 19, baade ammattó dui loiyóre sifir loi óile 20, dui loi ek loi óile 21, dui loi dui loi óile 22, dui loi tin loi óile 23, dui loi sair loi óile 24, dui loi fañs loi óile 25, dui loi só loi óile 26, dui loi háñt loi óile 27, dui loi añctho loi óile 28, dui loi no loi óile 29, tin loiyóre sifir loi óile 30, tin loi ek loi óile 31, tin loi dui loi óile 32, tin loi tin loi óile 33, tin loi sair loi óile 34, tin loi fañs loi óile 35, tin loi só loi óile 36, tin loi háñt loi óile 37, tin loi añctho loi óile 38, tin loiyóre no loi óile 39. Baade ki aibó? 40. Baade sair loiyóre sifir loi óile 40, fañs loi sifir loi óile 50, só loi sifir loi óile 60, háñt loi sifir loi óile 70, añctho loi sifir loi óile 80, no loi sifir loi óile 90, tarfore ek sifir duwá óile 100. Iín tó onorá bicí sáiye zano. Accá, onorá hoódde yá, añára tó iín zani. Toi ó zibá néki affóng hoó, Bormís zane de ítara affóng bóli hoó, Inglicór mazé óile plus bóli hoó, ibá eriya. Ibáre ki hoó? Ibáre hoó de mila. Ibáre ki hoó? Añárar hotár mazé mila. Ekkán cis loi, ibár equal to táibo de cis yían loi, ibár equal to táibo de cis yían loi ki goríbo de? Milaibó de. Yar baade ar uggúa óiye de haça. Zibáre annok bóli hoó, Bormísor mazé, Inglicót óile minus bóli hoó, añárar hotár mazé haça. Ar uggúa óiye de amrok, zibá néki ó Inglicór mazé de asé, giya hoó, añárar hotár mazé gun hoó, Inglicór mazé óile amrok hoó. Giya mazé Bormísot óile amrok hoó, añárar hotát óile gun hoó. Ar uggúa óiye de assá, bak. Añárar hotár mazé bák hoó, Ingilic giyar mazé óile, Bormísot óile, assán hoó, ibáre bák goré diya. Te ibáre bas thaim endilla óile kiyá, ottú dairek uggúa diyóre, ottú dóro tin, dui. Tin bákor dui bák. Endilla gorí endilla óile kiyá. Ibá óilde ibá yá. Héndilla añára abbas saiyúm, ibá óiye dé mila. Ibár e kultú edde e kultú asé dé, cé sínoré milaibóu. Ibá óiye dé haça. Ibár e kultú edde e kultú asé dé, kintu uggúattún uggúare haçibóu. Ibá óiye dé gun. Gun hoilé aññí onoráre eçé hísab gorí deháiyum diya buzíba. Ibá óiye dé bák, ibá óiye dé bák gorí dibóu dé. Zendilla niki, dóro, ekkán decót, for example, decót no, ekkán fara, ekkán maáldar mazé dóro na, ekkán maáldar mazé, mesalor torore fañssúa murubbi manúic asé, fañssúa. Arekkán maáldar mazé sairgúa murubbi manúic asé. Héen óile diní gúnoré milailé, milailé, deikkó niya, milailé hodún óibo? Fañs edde saire no. Onorá buzór? Buzór dé noní? Accá, ar uggúa haça saiyúm. Zendilla niki dóro, ek góror mazé fua accíl dé añcthoúa. Ene, héntu tinnúa mori giyé goi. Ibá tinnúa niya. Accíl dé añcthoúa, tinnúa mori giyé goi, ar baki hoúa táibo? Héen óile añctho zonottú tin zon haçiyúm, ibá óilde haça. Añcthottú tin gilé hodún? Fañs. Yá hísab hondilla gorí goré buijjó dé noní? Yar baade ar uggúa óiye dé gun. Gun hoó dé hondilla hoilé añára rumor mazé añára manúic fañs zon táki. Hozon táki? Fañs zon. Fañs zon táki. Toi ezzonottún sairgúar dóre mobáil asé. Ezzonottú sairgúar dóre mobáil asé, añára manúic así dé hozon? Fañs zon. Héen óile fañs zonottú hoúa óibo? Íbaré hoó dé gun gorá. Gun gorá hoó dé onorá yá buijjó dé noní? Ezzonottú fañssúa asé, sairgúar dóre asé hoilé fañs zonottú hodún óibo? Fañs saire, fañs eke fañs, fañs duiye 10, fañs tine 15, fañs saire 20. 20re ki loi lekíbo? Dui ziro. Te ekkán monot raká foribó dé, endilla zettót mazé lofzó duwá ói zaibói goi yá, órof. Héntu bútot fisór gúare oror inor uzu uzu leká foribó, ar uggúa muúmor gúa muúntu aibó. Ibá endilla lekí nofaribá yá, hondilla? 20 en hoilé duiré iñót diyóre sifiroré iñót di nofaribá. Ibá golti. Fisór gúare inor uzu uzu. Entú fisór gúa loi uzu uzu ówa foribó, baade ar uggúa beci óibo dé muúntu aibó dé. Buijjó né ziyala? Ar uggúa óiye dé bák. Bák hoilé dóro, añára manúic así dé, sorry, añára manúic así dé sair zon, añáráre thiañ diyé dé 12 thiañ. Te ezzonor fisé hó thiañr dóre foribó? Ibá 12 thiañre sair borat gorí felonir, bák goronir. Héen óile 12 thiañre borat bák gorí dibáre engorí goijjúm yían. Zibá añára endilla gorí deháiya, íbaré endilla gorí goríyum. Sair. Héen óile saiyúm. Sair eke sair, sair duiye añctho, sair tine 12. Sair tine 12. Héen óile ekottú ek gilói haça, duiyottú dui gilói haça. Ar kessú baki asé né? Nái. Ezzonor gaar mazé howár dóre foijjé? Hó thiañr dóre foijjé? Tin thiañr dóre. Manúic asé dé sair zon, thiañ asé dé 12 thiañ. Toi borat goillé ezzonor fisé hó thiañr dóre foijjé? Tin thiañ. Iín agottú cúru de tálla bóli aññí tuáñráre ek, dui, tin loiyóre dahái de. Iín de asé muúmikká zeré dhoóñr dhoóñr hísab guñça, ek decór mazé hoto kuroil manúic asé, héçe bútore de asé, hodún endilla asé, hodún ondilla asé, hoiyóre añára hísafor mazé muúmikká zaiyúm. Toi lólose aijjar hísafor mazé añára basically de asé, bicí añárattú monot raká foribó de ekkán ciz óiye de ki, ibáre hoó de mila, ibáre hoó de haça, ibáre hoó de gun, ibáre hoó de bák. Sairgán ciz. Ibáye milai dibou, ibáye haçibou, ibáye gun goríbou, ibáye bák gorí dibou. Sairgán ciz tuáñrattú yían monot raká foribó. Toi arekkán óiye de milailé keéngorí milaibou, haçilé keéngorí haçaibou, gun goillé keéngorí gun goríbou, bák goillé keéngorí bák goríbou. Sis yián monot raikkán hoilé muúmikká zaiyóre añára hísaf ar hodún goijjúm de ínor mazé incálla bicí asán ói zaibói. Toi aijja sébok ore de asé añára eddúror mazé stop gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.